Вӑрнарти пӗрремӗш вӑтам шкул ҫитес эрнере уҫӑлмалла. Кун пирки Алла Салаева вице-премьер правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Ку вӗренӳ учрежденийӗнче юсав вӑраха кайнипе ачасем иккӗмӗш уйӑх инҫет мелӗпе пӗлӳ илеҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑта шкула йӗркене кӗртсе пӗтерӗҫ-и? Ку ыйтупа кӑсӑкланса пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнара ҫитсе килчӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта паян юсав малалла пырать. Вӗренӳ учрежденийӗ тавра шӑв-шав авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫӗкленнӗччӗ. Объектшӑн яваплӑ пулнӑ Новосибирскри компани палӑртнӑ вӑхӑтра пӗлӳ ҫуртне юсаса пӗтереймен. Унпа тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлама ӗҫе пӗрлӗхлӗ заказчик службине явӑҫтарма тивнӗ. Халӗ объектра ПМК-сакӑр пӗрлешӳ тӑрӑшать. Рабочисем шкул тӑррине витеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех шалта та ӗҫ кал-кал пырать. Иккӗмӗш хутри пӳлӗмсене йӗркене кӗртсе пӗтернипе пӗрех. Виҫҫӗмӗш хутра ҫутӑ тытӑмӗпе тӑрӑшаҫҫӗ, урай сарса пӗтереҫҫӗ. Чи пысӑк йывӑрлӑх унчченхи компани хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫламаннипе ҫыхӑннӑ. Чылай ӗҫе вӗсем ҫиелтен кӑна тунӑ. Ҫавӑнпа та нумай япалана ҫӗнӗрен тума тивет, тет шкул директорӗ. Малтанхи подрядчик хыҫҫӑн питӗ нумай улӑштарса тумаллисем пулнӑ пирки ҫак ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса карӗҫ. Паянхи кун тӗлне эпир ӑшӑ ятӑмӑр, вентиляци системи, вӗри шыв, сивӗ шыв системисене ярса пӗтеретпӗр. Паян каҫ пулнӑ ҫӗре, ӗҫ вӑхӑчӗ пӗтнӗ ҫӗре вӗри шыв системи ӗҫлеме пуҫлать. Юсав вӑраха кайни чи малтанах шкул ачисемпе педагогсене пырса тивнӗ. Вӗренӳ йӗркине чылай улшӑну кӗртме тивнӗ. Вӑрнарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш шкулта пӗтӗмпе сакӑр ҫӗре яхӑн ача ӑс пухать. Пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классем шӑпах ҫак ҫуртра вӗренеҫҫӗ. Кӑнтӑрлахи апата вӗсем ҫывӑхра вырнаҫнӑ техникума ҫӳреҫҫӗ. Пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классем иккӗмӗш уйӑх ӗнтӗ килтен дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ. Аслӑ классене ҫӳрекенсем кӑна ҫак шкула эрнере икӗ-виҫӗ хут консультацисене килсе каяҫҫӗ. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ подряд организацийӗ юсава ҫитес эрнере вӗҫлеме шантарать. Йӗри-тавра тирпей-илем кӗртме ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнма хатӗр. Классене атьсем, наверное, ҫирӗммӗш октябрь хыҫҫӑн кӗме пултараҫҫӗ. Эпир вара вӗренме пуҫлатпӑр йӗркеллӗ режимпа. Расписанипе ҫавах пирӗн ачисем нумай пирки Роспотребнадзор сӗнӗвӗпе икӗ сменӑпа вӗренмелле пулать ҫавах пирӗн, потому что пирӗн ачисем нумай. Ачасене киштах сахалрах пӗр-пӗринпе калаҫчӑр, тӗл пулччӑр тесе ҫавӑнпа икӗ сменӑпа вӗренме пулать. Мӗнпур ӗҫӗн 80 процентне пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Пӗлӳ ҫуртне юпа уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.